Sí, mis amados. Bueno, con el cariño de siempre les saludo, que esté bien, que la paz de Cristo llene su corazón. Bueno, ahí le va otro tip. Ya ve que hice mis chicharrones ayer que quedaron exquisitos. Nos dimos una buena tracada de chicharrones, pero bueno, queda toda la cacerola, ¿verdad? Llena, impregnada de lo que los asientos de chicharrón y es grueso lo que queda. Entonces yo normalmente cuando hago así, en eso que queda, mire, está soltando toda ya la mantequita, hago los frijoles, guiso mis frijoles de la olla aquí en la cacerola para que desprenda todo y queda un sabor, mis amados, exquisito. Bueno, ahora, como ya había ocupado mi cazuela, esa cazuela, yo cuando agarro una cazuela para los frijoles, pues ahí queda, porque es exclusivamente para eso. Bueno, pues ya como acababa yo de guisar mis frijoles también, que pues ahora que hago, no, pues voy a ponerle agua a hervir y ahí voy a hacer una sopa para mis perros. Y mire, aquí está el arroz, se lo acabo de echar porque ya empezó a hervir. Y bueno, va a quedar un rico arroz para ellos. Metí también la cuchara porque también la cuchara tenía mucha grasa. Y bueno, pues así que mis amados, va a quedar este puchero al final. Ya cuando le apago le pongo la tortilla o el bolillo y mire, ¿para qué más quiere? Y bueno, pues acá, mis amados, recuerde que hice el zacahuil por primera vez, mis amados. Y bueno, fueron paquetes muy grandes, como dobles así, pero más que dobles. Me salieron 6 paquetes, así que este es el con el que yo me quedé, porque repartí uno a cada hijo y lo que nos almorzamos. Y bueno, mire, aquí me quedé, sí, lo estoy calentando. Vea lo rico que está, lo mantecosito que está, decía mi madre. El tamal que es de manteca, por encima se le nota. Y pues este es de manteca, mis amados. Así es que mire, lo tengo ahí a fuego lentito a que se caliente bien. Y es lo que nos vamos a desayunar hoy con nuestro café que ya estoy hirviendo. Mire, listo para ya echarle el polvo. Este es otro tip. El café anteriormente mi madre lo ponía a hervir con todo y el asiento. Otros, perdón, con el polvo, y otros le ponen hasta el azúcar, pero luego se agria. No sé si a usted le ha pasado que luego en el estómago anda uno con agruras. Entonces mi hijo me dice, no mami, el café para que te quede rico y fresco, pone a hervir primero el agua y ya después, cuando ya esté hirviendo, le apagas y le pones el polvo, le mueves, le pones una tacita de agua natural para que se asiente y mira, y efectivamente desde entonces, mis amados, así hago el café. Ahorita está así porque tiene residuos de ayer. El sobre de café me sirve para 2 puestas. Cuando tiene residuo le pongo la mitad y al otro día la mitad. Pero cuando es nuevo se lo echo todo porque lavo bien mi ollita. Como pues somos 2, tengo una ollita aquí chiquita para los 2. Así que mis amados, es otro tip para que su café le quede bien rico, fresco y que no le cause ninguna molestia en su estómago. Así que mis amados, pues me despido aquí moviéndole, porque el moverle estoy desprendiendo, siento cómo se va desprendiendo toda esa grasa acumulada de los asientos de los chicharrones. Y mire, aquí se ve, mire, ahí está soltando toda la grasita. Así que imagínense cómo va a quedar esta rica sopa para mis perros. No tire nada. Recuerde que todo es bendición de Dios, porque hay lugares, mis amados, que ni eso tienen para comer. En verdad, a veces duele el alma porque está uno tan lejos de la gente, ¿verdad? Que no tienen que comer, incluso no se pasan un día, 2 días sin comer. Y uno teniendo aquí, mucha gente tira lo que le queda. No, mi amado, si se puede ocupar en la cena, disfrútelo. Y si no, regáleselo al vecino o a una gente que pase, o si no, a su cachorro. Pero no tire nada. Recuerde que todo es bendición de Dios. Bueno, mire, sigue soltando todo lo de abajo, todo el asiento, y aquí le voy a estar tallando y ya no voy a estar batallando de que raspar la cazuela. Por ahí le voy a dar otro tip, cómo limpiar sin raspar. Así que no me despido, mis amados, sino que deseo que Dios le bendiga, que tenga una linda semana y nos vemos hasta el próximo video. Bueno, listo aquí la sopa para mis perros, mire. Tenía un poquito de caldo donde freí lo que le fui quitando, ¿verdad? Al pollo, pedacitos que no servían para el chicharrón, pues aquí se los eché.
la tortilla y mire, ya desprendió todo. Oiga, cómo se oye de bonito, oiga, oiga, ya gira perfectamente. Lo llené más para que ya cuando se termine esta sopa, la cacerola quedó limpia. En esta sopa, recuerde que lleva, está hecha en los, mire, mire, vea la sopa, mire, mire. Dígame si a mi perro, oh, a mis dos perros no les va a caer esto, no hombre, no les va a saber ni dicen aquí, ni a melón. Así que este es otro tip cuando usted haga chicharrones o frite algo y se le queda pegado, no la raspe porque a veces le lastimamos mucho nuestras ollas. Ponga a hacer una sopita o guise unos frijolitos, si es de puerco o de chicharrón de pollo, ¿verdad? De fritura de carne. Así que mis amados, pues este es otro tip, dejando una sopa riquísima. Mire, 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 mire. Hasta yo me la quisiera tomar como consomé, pero lleva mucha grasa. Así que se desprendió toda la grasa del asiento. Recuerde que cuando se hacen chicharrones o se frita algo, se pega, se hace una amalgama ahí que no la puede uno despegar más que raspándola. Pero le voy a dar otro tip como yo limpio mis ollas. Así que, mis amados, con esta me despido. Deseo que Dios lo bendiga grande y abundantemente como siempre.